Czapeczka mi się, kochani, troszkę pognietła od ostatniego razu, kiedy była mi potrzebna, a dziś wjeżdża taki temat, że generalnie przydałaby się. No nic, witam was pięknie, z tej strony Niklaus, wasz ulubiony komentator tej naszej smutnej, jak ostatnio ktoś mi zarzucił, że brzydko mówię i że powinienem się, cytuję, ogarnąć, bo to nie wypada, żeby się takim językiem posługiwać. Smutnej jak piczka, albo jak muszelka, brzoskwinka, pusia rzeczywistości. Dzisiaj taki temat nie najświeższy już, myślę, że słyszeliście o tym, a mianowicie chodzi mi o takie wydarzenie, które na Facebooku pojawiło się już jakiś czas temu. Twórca tego wydarzenia pochodzi z Stanów Zjednoczonych. Wydarzenie nazywa się Storm Area 51, They Can't Stop All of Us. Czyli szturmujmy strefę 51, nie mogą nas wszystkich powstrzymać, czyli jak taki słynny ten mem, wszystkich nas nie powstrzymacie, ale próbować warto. I o co chodzi, moi drodzy? Ktoś stworzył wydarzenie na Facebooku, które w tym momencie już deklaruje 1,5 miliona ludzi, że weźmie w nim udział i ta liczba stale bardzo szybko rośnie. 1,1 miliona ludzi to wydarzenie obserwuje i to wydarzenie ma polegać na tym, że zbierze się grupa ludzi, czyli domyślnie te właśnie 1,5 miliona ludzi i oni rzucą się szturmem na tak zwaną Area 51, czyli w tłumaczeniu na polski strefę 51. Strefa 51 to jest taka baza w Stanach Zjednoczonych położona na pustyni Nevada, nieopodal Las Vegas. Myślę, że większość z was już w tej bazie była. I to nie raz, tylko że nie pod nazwą Baza 51, Strefa 51, tylko Strefa 69, bo była tam osławiona misja z GTA San Andreas, kiedy musieliśmy ukraść plecak odrzutowy. No i właśnie wydarzenie polega na tym, że oni po prostu tam masą swoją wparują i zobaczą, w sensie na własne oczy i pokażą światu, co tam się naprawdę dzieje, a według nich... Zaś coś za jakieś larmo za oknem. A według nich co tam się dzieje? No oczywiście rząd Stanów Zjednoczonych i personel tej bazy między innymi przeprowadza tam eksperymenty na kosmitach, których wydobyli ze spotka latającego, który spadł w Roswell w 1947 bodaj roku, a oprócz tego jeszcze takie drobnostki, jak wiadomo, super żołnierze, klonowanie ludzi, podróże w czasie, jakaś kosmiczna broń soniczna i w ogóle, no wszystko, jakbyście zebrali wszystkie teorie spiskowe w zasadzie, jakie przychodzą wam do głowy, związane te z rządem Stanów Zjednoczonych i nie tylko, to wszystko to ma się tam znajdować właśnie w tej bazie. No i oni tam wpadną i to wszystko pokażą światu. No i teraz, moi drodzy, to wydarzenie ma mieć miejsce, muszę zerknąć sobie, przypomnieć, 20 września tego roku, także jeszcze mają 2 miesiące, przeszło, także myślę, że jak w tym momencie te wydarzenie, w tym wydarzeniu deklaruje udział wziąć 1,5 miliona ludzi, jeszcze nie tak dawno to było 500 000, także myślę, że może to dobić do jakichś, no, 3 milionów przynajmniej. I teraz... czy to rzeczywiście się wydarzy? No według mnie oczywiście nie. Według mnie nic takiego nie będzie miało miejsca. Chociaż z drugiej strony trzeba też brać pod uwagę, że to są Stany Zjednoczone i tam już nie takie rzeczy się działy. Także no bierzmy pod uwagę, że pojawi się tam nie 3 miliony, ani 2, ani milion, ale że jednak powiedzmy mała grupka 10 000 zakręconych, prawda, foliarzy jednak przybędzie pod tą bazę, bo to nie jest nic szczególnie jakiegoś odkrywczego. Ludzie już do tej bazy, znaczy w pobliże tej bazy się zapuszczali. Są filmiki na YouTubie, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście ta baza, rzekomo w ogóle wejście do tej bazy, w sensie płot, ogrodzenie, a ta baza to jest jeszcze jakieś kilkanaście, około 20 kilometrów, także to nie jest tak, że tam jest brama, wchodzimy i już kosmici chodzą sobie. Także to jest spory kawałek do przebycia. A oprócz tego jeszcze teren naokoło bazy jest zaminowany. Oczywiście pilnują go patrole, snajperzy, wszędzie są ostrzeżenia, zakaz wstępu bez zezwolenia, zakaz fotografowania. I to akurat jest prawda, bo są filmiki ludzi, którzy zbliżyli się zbyt blisko i tam już na horyzoncie pojawia się, prawda, nieoznakowany Dodge. Jest filmik, jak jakichś dwóch goście na motorach podjeżdżają definitywnie za blisko, wtedy podjeżdża dwóch kulturalnych panów, prawda, z bronią krótką, mierzą do nich, przeszukują ich, no i informują kulturalnie, że powinni ten teren, tak jak te znaki mówią, no,
opuścić. Także moi drodzy, co by się stało, jeżeli faktycznie coś takiego miałoby mieć miejsce, że jakaś grupka ludzi się tam jednak pojawi? No oczywiście wydaje mi się, że wszystkie głosy na ten temat, jakoby na przykład armia miała otworzyć do nich ogień i w ogóle, że spacyfikują ich w momencie, nic z tego nie będzie. Moi drodzy, to są Stany Zjednoczone. Armia nie może sobie na coś takiego pozwolić, w sensie na rozstrzelanie kilkuset czy kilku tysięcy już w ogóle ludzi, już własnych obywateli na własnej ziemi. Jeżeli już wydarzyłoby się coś takiego, że faktycznie zebrałaby się grupa ludzi i oni zauważyliby, że ta grupa ludzi ma jakieś niecne zamiary względem tej bazy, znaczy wedrzeć się tam do środka, jestem przekonany w 100%, że zostaną oni spacyfikowani szybciej niż orientują się, co się dzieje. I na pewno kulki gumowe, gazy łzawiące, obezwładniające, siatki, jakieś głośniki z niepokojącymi dźwiękami i tak dalej, to jest najprymitywniejsza i najmniejsza część tej broni, którą oni tam mają do poradzenia sobie w takich sytuacjach bez rozlewu krwi. Inna sprawa, jakby pojawiła się tam grupa uzbrojonych ludzi, którzy ewidentnie sprawialiby wrażenie, że chcą się tam wedrzeć siłą i mogą komuś wyrządzić krzywdę, są potencjalnie niebezpieczni. Wydaje mi się, że generalnie takie są procedury w tej bazie między jej pracownikami, przeszkolonymi jakby nie było żołnierzami, że po prostu no będą strzelać, krótko mówiąc, nie zawahają się. A wiecie, jak działa amerykańska policja na przykład, jest też wiele materiałów na YouTubie. Oni generalnie ostrzegają, ale kiedy człowiek nie stosuje się do ich poleceń, walą na odlew. Tym bardziej myślę, że w razie jakiegoś poważniejszego zagrożenia nie czaiłoby się wojsko. Także no myślę, że... Ale generalnie myślę, że będzie to tak, że nikt się nie pojawi, jeżeli już to, że sprawa zostanie bez rozlewu krwi momentalnie rozwiązana. To ma być też streamowane gdzieś, bardzo chętnie popatrzę, przegryzając chipsy i popijając piwkiem. Najlepsze, co w ogóle mogliby zrobić tam, tylko to jest poważna firma, że tak powiem, wojsko i ta baza, to zrobić coś w stylu, wiecie, że trwa ewakuacja, palą dokumenty, helikoptery, jakieś hologramy w ogóle, uciekających statków kosmicznych. Ci ludzie, którzy by to zobaczyli, po prostu oszaleliby totalnie i do końca życia, nawet wstając rano z łóżka, z wielkim podejrzeniem patrzyliby na własne stopy, czy nie zobaczą tam przypadkiem kosmity. Także to by było coś pięknego, no nic takiego niestety się raczej nie doczekamy. A propos samej bazy, no cóż, baza została wybudowana w 1955 roku. Dopiero w 2013 roku rząd USA ofen przyznał się do tego, że faktycznie taka baza istnieje. Także no na pewno jest to baza o wysokim, znaczy stopniu tajności. Nie tajności, ale to, co w niej się dzieje, po prostu no nikogo nie powinno dziwić, że jest utajnione, bo na pewno co najmniej są tam prowadzone jakieś wojskowe eksperymenty, w sensie niekoniecznie na kosmitach, tylko na zaawansowanej technologii. A są to, wiadomo, informacje, jak to się po angielsku mówi, highly classified, do których szaraczek raczej dostępu mieć nie powinien. No i nie dziwne jest po prostu, że ludziom postronnym nie bardzo pozwala się do tej bazy zbliżać. A jestem przekonany, i myślę wy też, że generalnie Armia Stanów Zjednoczonych ma jeszcze wiele rzeczy, o których nawet ciężko jest nam sobie pomyśleć. Bo na pewno wyprzedzają technologicznie wszystko, co do tej pory widzieliśmy, i wiele mają asów w rękawie. Czy koniecznie dubią tam w ufokach wyciągniętych ze spotka w Roswell? Nie wiem. Wydaje mi się, że jednak bardziej jest jakaś bardziej konwencjonalna, aczkolwiek bardzo zaawansowana technologia tam tworzona i badana. Aczkolwiek wiecie, są rzeczy na świecie, na ziemi i niebie, które się fizjologom i fizjonomom nie śniły, panie Paździoch. Także wiecie, ja raczej podchodzę do takich rzeczy sceptycznie, racjonalnie, jako światły Europejczyk, ale różnie to bywa. Różne się rzeczy dzieją, nie wszystko da się tak prosto wyjaśnić. A jeżeli faktycznie ktoś na świecie miałby prowadzić tego typu eksperymenty nad jakimiś obcymi formami życia, gdzieś wyciągniętymi po jakichś katastrofach, nad jakimiś eksperymentami nad podróżą w czasie, czy innymi tego typu rzeczami, to myślę, że właśnie Armia Stanów Zjednoczonych
technicznie i technologicznie jest do tego idealnie przygotowana. Ale no, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, jak to będzie, czy ten szturm się odbędzie, czy nie. No i to tyle. A ja zostawiam was z tym tematem i ciekaw jestem, czy wy myślicie, czy w ogóle co tam się może dziać. A, w ogóle jeszcze, jeżeli już faktycznie coś takiego miałoby być, to warto jeszcze zauważyć, że to nie jest jedyna baza tego typu w Stanach Zjednoczonych. Wiadomo przynajmniej o kilku, a nie wiadomo o jeszcze pewnie kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu. Także jeżeli faktycznie ktoś tam dubie w śmiesznych ludzikach z wielkimi oczami, to niekoniecznie w tej bazie, o której wiedzą wszyscy, tylko być może w jednej z tych, o której nie wie nikt. Ale o takiej, której się nie wie, ciężko ją szturmować, no bo się o niej nie wie. I to tyle z mojej strony. Dziękuję wam za uwagę i pamiętajcie, moi drodzy, że być może wcale nie jesteśmy sami.